Кӑҫалтан республикӑра Сосновски пултранне хирӗҫ тӗллевлӗн кӗрешме пуҫлаҫҫӗ. Ял хуҫалӑх министерстви ятарлӑ программа хатӗрленӗ. Тахҫан выльӑха ҫитерме ӗрчетнӗ ӳсен-тӑранӑн сиенӗ пысӑк. Уйрӑмах чечеке ларнӑ вӑхӑтра шар кӑтартать вӑл. Ӳте пиҫтерсе яма, выльӑхсене хӗсӗр хӑварма пултарать. Ҫак ҫум курӑк пусса илнӗ лаптӑк Чӑваш Енре ҫултан-ҫул ӳссе пырать. Пултрана хирӗҫ кӗрешес ӗҫе мӗнле йӗркелессине Ял хуҫалӑх министерствипе Раҫҫей ял хуҫалӑх центрӗнче ӗҫлекенсем пӗрле сӳтсе яврӗҫ. Тӗплӗнрех сюжетра. Республикӑра Сосновский пултранӗ 300 ытла гектар лаптӑка пусса илнӗ. Ытларах юхан шыв ҫул хӗррисене кӑмӑллать вӑл, хуҫасӑр юлнӑ сад-пахчасене те килӗштерет. Ҫак ҫум курӑка тӗп тумалли пирки Раҫҫей ял хуҫалӑх центрӗн Чӑваш Енри филиалӗнче ӗҫлекенсем пӗрре мар асӑрхаттарнӑ. Ҫапах хальччен республика шайӗнче анлӑн кӗрешмен унпа. Ял тӑрӑхӗсем, хуҫалӑхсем ҫак ӗҫе ытларах хӑйсен вӑйӗпе пултарнӑ таран туса пынӑ. Пӗлтӗр республика Пуҫлӑхӗ Олег Николаев Етӗрне тӑрӑхӗнчи лару-тӑрупа паллашнӑ май ял хуҫалӑх министерствине тӗллевлӗ программа хатӗрлеме хушнӑ. Ҫак районта усал ҫум курӑк 50 гектар ҫинче сарӑлнӑ. Ӑна пӗтерес ыйтӑва правительство шайӗнче тимлӗх уйӑрнине ырламалла кӑна теҫҫӗ унта. Ҫав пӗрчӗкпе эпир кӗрешетпӗр, тӑрӑшатпӑр кӗрешме. Район бюджетӗнчен паянхи кун 250 пин тенкӗ таран укҫа уйӑрнӑ ял администраци пуҫлӑхӗсене ҫав ҫум курӑкӗпе кӗрешмешкӗн. Кӗрешсе пыратпӑр. Анчах та ҫулталӑкне пирӗн 2 гектар, 2 гектар ҫурӑ таран кӑна калӑпӑшне пӗчӗклетме пултартӑмӑр. Ҫав программӑпа пӗрле ӗҫлесен, укҫине ытларах уйӑрсан ҫав ҫум курӑкне эпир пӗтерме пултарӑпӑр. Программа ӗнтӗ вӑл пӗр ҫула валли кӑна мар хатӗрленӗ кӑна. Вӑл тӑват-пилӗк ҫултан кая мар кӗрешес пулать ҫак ӳсен-тӑранпа. Мӗншӗн тесен вӑл мӗнле калас, сӗре вӑрӑсем нумай тӑкать, тымарӗсем те тарӑн. Ҫавӑнпа йывӑр культура унпа кӗрешме. Ҫавӑнпа та тӑват-пилӗк ҫултан кая мар кӗрешмелле. Ял хуҫалӑх министерствинчен пӗлтернӗ тӑрӑх, халӗ ҫак программӑпа килӗшӳллӗн субсиди уйӑрмалли йӗркене палӑртаҫҫӗ. Раҫҫей ял хуҫалӑх центрӗн Чӑваш Енри филиалӗн те пысӑк ӗҫ туса ирттермелле, ятарлӑ карта хатӗрлемелле. Малтанах ӗнтӗ эпир хамӑр специалистсемпе республикӑра ҫак ӳсентӑран ӳсекен лаптӑксене тупса палӑртасшӑн. Тупса палӑртнӑ хыҫҫӑн эпир ҫак вырӑнсенчен те ял хуҫалӑх поселенийӗсемпе пӗрле, специалистсемпе пӗрле вӗсем валли карта туса паратпӑр ӗнтӗ. Вот карта ҫинче паллӑ тӑватпӑр, хӑш вырӑнта вӑл ӳсет ҫак пултӑран, географические точка координат тетпӗр ӗнтӗ. Вӗсене веҫех паллӑ тӑватпӑр эпир. Тата вӑл хӑш вырӑнта ӳсет, ҫырма хӗрринче ӳсет-и, вӑрман хӗрринче ӳсет-и, ял ҫывӑхӗнче ӳсет-и. Пултран ӑҫта ӳснине палӑртни кӗрешӳ меслетне суйласа илме кирлӗ. Ҫырма шыв хӗрринче пулсан ӑна ҫулса касса пӑрахмалла. Чи кирли ҫак ӗҫе чечеке лариччен тумалла. Хими имҫамӗпе усӑ курнӑ чухне те хӑрушсӑрлӑх йӗркисене пӑхӑнмалла. Темиҫе кун маларах ҫынсене ку е вӑл вырӑнта гербицид сапасси пирки пӗлтермелле. Сӑмах май, Сосновски пултранне хирӗҫ мӗнле кӗрешмелле, мӗн асра тытмалла? Сӗнӳ-канашсен кӗнекине Раҫҫей ял хуҫалӑх центрӗ ҫывӑх вӑхӑтра кӑларӗ. Чӑваш Ен кӑларӑм валли Екатерина Фомина, Семен Антонов.